ripengrang, chadambe ripengrang, jonggipa nogiparang. Anga bang·e aganjawa, mingsakosan anga aganna sikenga. Tipraland-ni gimin an·chingna ga·sue aganangaha. ADC donga, Sixth Schedule donga, indiba chu·ongja. Bil chu·ongja. An·ching Garo Hills apsan ong·enga, anga MDC ong·e da·alo ma·sienga. ADC donga, Sixth Schedule donga, kam ka·na chu·ong man·chaja angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Uni giminsa Garoland State Movement Committee, Garoland-ko man·china on·china, bilsi rikkat demand ka·enga, bilsi rikkat dakgipa meeting-ko ong·atenga. Indiba bang·a manderangan iako donchipenga ine chanchie, ia mikkango dongenggipa election-kosa aganenga. Indake ong·ja, bilsi rikkat 2012-oni a·bachenge, da·alona kingking bilsi saba chotchangkuja, bilsi saba dontongkuja, na·chi mitingkuja, da·alona kingking ia Garoland demand-ko watgalkuja. Uni gimin an·chingni demand-ko knana nanggen. An·chingni dilgiparang da·alo re·baaha. An·chingni dilgiparang an·chingko nikangenga. An·ching baksa National President donga. Iamang an·chingni demand ka·aniko nikenga. Neta Garo Hills dal·aoni, neta an·ching mande san sokbaenga. Basako an·chingni Garoland-na re·mikkanganiko an·ching bilsue, dingchike, jatna on·kange ka·na man·gen. Uni gimin, jerangan da·alo re·baachim, na·simang sakantiko anga mitela, aro jerangan re·bakujachim, ba jerangan noko dingtang dingtang neng·nikani gimin da·alo sokbana man·jachim, iamangkoba an·ching dingtang dingtang channel-ni gimin, dingtang dingtang channel gita uiatna, mobile gita na·simang dingtang dingtang an·tangni man·a gita uiatna, da·alo an·chingni National President angni ja·mano agangen, bia an·chingna support ka·enga, aro an·chingni jean da·alo re·bagijagiparangba an·chingna namen support ka·enga, an·chingni krimko ong·e kam ka·anikosan da·alo nangenga. Uni gimin an·chingni HSPDP Khasi Hills-oniba da·alo agananiko an·ching knaha. Garchiland-ko nanga. Indiba ka·sagrike, love and respect. Bilsi 50 ong·a an·ching Meghalaya apsan donga. Nepal chu·ongjaha. Hai an·ching dingtangatna. Hai an·ching Khasi jatna Khasiland-ko, Garo jatna Garoland-ko on·na demand ka·na, krenge demand ka·na ine na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mol·mole, na·simangni re·baanina mitele, da·o an·chingni President-ni agana skang sakantian ia mikkangona re·baode mitelbegen, aro an·ching sakantian ia mikkangona re·bae, an·chingni President-ko jakpadoke sakantian welcome ka·e, rimchaksoe bini kattarangko knana. Sakantian ia mikkangona re·bapaa ong·ode, ki·sango mikkango, aro janggilo ketchio donggipa sakantiko ia mikkangona re·bae an·chingni President-ni agananiko knachimchina, support ka·china, jerangan gari ning·o dongengachim, iamangba ka·sapae ianona re·bapabo, jemangan a·palo dongengachim, dokan bajaro dongengachim, iamangba ka·sapae ianona re·bapabo, aro an·chingni President-ni agananiko da·alo knana. Sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina, Garoland ong·bachina, Khasiland ong·bachina, sakantikon mitela.